IFM News. IFM News. Police Report. Idol Dennis, good morning. Please come in. Yes, nalagis na Alcapa, Idol Bernard. Tutuloy, iti duty, iti kang kaming iti pulisya. Kada ito'y umasilagin na panagkampanya iti lokal kandidato. Second, iti PNP, kalpasan din ito'y peace covenant na may bayat, yung mga ini, iti probinsya ti Ilocos sa Norte. Ket tuloy-tuloy ti indap pa nagbulutor kada iti may bilang na mababantayan nga lugar iti eleksyon iti retoy umay nga panagpipili maragsakan ti PNP sa sipod magrugi iti filing ang nakanag ito'y aumpay digitay makita nga nabara unay na panag pinasagid bueno digitay madlawan kumang nabara natay aksyon digitay subangir nga kandidato iti probinsya ti Ilocos sa Norte mangnamnama iti provincial director babaen kanatoy safest ken natala nga panagkakampanyan to dagitay kandidato ken tuloy aging na malpas iti eleksyon ito naman iti pulisya babaen iti peace covenant kadagitay kandidato magipakita iti makita iti suportada wano tayo pre kaysada iti natal nga eleksyon iti bukod tayo nga probinsya nagrugimetan dati naigetat nga panag-checkpoint ng Ginipol Police intungal bigat aldaw ken rabi kadagitay kakalsada iti nagdumata nga paset iti probinsya ti Ilocos Norte kas palaeng kanatoy panagrugin iti election na gunban itay napalpalabas bulan kumpiyansa ti pulisya kanatoy ang din na panag-checkpoint mag-isdan iti panag-ikot iti igam kanagday anpan nga nag-isa ko iti paltog na si pagdakalugi iti election ban iti pag-iantay na Pilipinas iti nagpatag Idol Bernard may bilang school naputawan ng iti Antower Isiret may patanon panipot ti Pito iti Ilocos Norte Police Provincial Office at dati mapaplano na may white tag of Fandran kadagitay kamgamit iti pulisya iti provincial kumanda sakpay kadatoy parapipili para talang kadatoy panasikagana iti coverage iti datoy umay eleksyon. So ay badran iti nagpatag ket peaceful bilang peaceful naputraawan digitay nakala kapaspasama kriminal journal iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Idol Dennis, di mat ada update dito kaso ti pa mapatay kini Apo Jojo Bagay, kapitan di Tangay San Nicolas. Nito Joan ti mangidang Idol na Bernard sa interviews iti INFPP Idol Bernard. Alright, masakit kan samot Idol Dennis. Okay, go ahead. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aramen.